Zamenhof naskijdzis latek de decembro mil octent quinde Enbialistoko en bialistoko rusia imperio, kiel filo de Marko Zamenhof kaj Rosalia Zamenhof. Tnaske lykonis laidan kiun parolis la patrino, ke la Rusan kiun parolis la patro. Infane Zamenhof volis faridifamarus averkisto, kaim multescribadis, sed poste li Białistoko estis plurgenta urbo kaj dunzia infoneco, zaamenho widis surstrante multege do persecutado, batalado kaj intergenta malamo, I utempe jamstis, ke Kiel keel grandagulo li nepre malbonon kaj albonon, kei unuigos homaron, liel elpensis multien utopien ideoin, kiun posteli forgetis, tamen capo firmerestis unu, la ideo pri unu homalingwo ile estis alia demando, mando, lingvon elekti. Li por contentigi ciuin, ginepovas ci estiam estanto nacia linguo, ecesos alia neutrale linguo. En mil ochcent sesde quin, Ludovico eklernis en quariara elementa lerneo caiposte de mil ochcent sesde gnaw, lilernis en bialistoka reala gymnasio Se ripeti unuan classon promalsano. Lilernis cienur quariaroin,

Lingvo internacia estu facile lernebla kaj uzebla ne por li lipensis. Tiel li commencis labori prinova el pensita lingvo. Li studis multa in vortarojn. Vortoj alla nova lingvo estis Electite kvazaŭ per Donato de la plej multo. Iu pli da lingvoj havas la vorton Sama el parolitan Auscribitan desplibone. Tamen necessas miloj, milionoj da vortoj por iki tute uzebla kaj esprimiva. Ciuci grandioso tasco timigis ludowikon Iem poste irante sur la strato ciu greno Liri markis ke scribo schweizarskaya, kai elpendanjo konditorskaya havas la saman finon. ci eg interesis lin kai mantras ke la eblon la eblon el unu vorto fari alia unu vortojn o bezonas aparte lerni. Tetjam li studi systemo de desufixoy kay prefixoy en diversay lingwoy, en la quina classoli eklernis la anglan, kiumontris ali kericha viva lingwo ne bezonas multan malfacion gramatikon. mal la fervoro en learnado lingwo construado, li havis unuchagrenon, li sentis malplenon en la coro promanco de credo, li profundigis en philosophia in demandoin, al kiui li nepovistrovi respondon. Tamen iom post iom li ectrovis veron porsimem, li formis propran credon privivo kai primorto, dexe biareli li kiris novan fidon kai felicion de la animo exertogmoi, li sentis fortan inspiron en in la coro, pli fervore li revenis al laborado. En la lasta classe de gimnasio. Proiecto de la internazia lingvo estis iam preta. Gino migis lingve universala. Ses ausepel liai lernei camaradoi interesigis cae eclernis gin. Ili convenis en la gepatra logeio ce strato Novolipie, cae la quinan de dezembro 1878 circa u ili festis la vivigon de la lingvo. Tamen, en iunio 1879, la lernoiaro finigis cae ciu i disiris. Quelca et la collego i digle provis disvastigi kai propagandi la lingvon sed rencontinte la moco in del homo immatura ili tu i rapidis malconfesi la lingvon kai mi restis tute sola an cautiu tempe alia mal joyo lin trafis gistiam la patro nema la provis li an laboradon sed nun venis la tempo electi profession kai iri al universitato Kai la patro postulis de li fordoni la cayero in cun vortaro grammatico, versasio ica i traduco in lingua universala, porque Ludovico concentrigiu sur studado. Resulto de mul diara zamen hofa laboro cae penado, malaperis en patran shrancon. La devigita vigita iunulo electis curatsistan carrieron, cae veturis al Moskvo. Tie, la malricha studento gainis monon per crom lezioni i kai vercado por gazeto la moskovskie vie li correspondis letere cun sia i ge quam cam limal multe pensis pri la linguo internazia li neniam forgessis pri hebreoi la zionista revequillo linal logis li presigis poemon al hebreoi en la ruski yevrei sed li neniam igis gvidanto de la zionista movado post du iaro i line plupovis studi en moskvo pro manco de mono kai en somero 1881 li revenis heimen varsovien Tie li daurigis sia in studo in cae rememorigis sin pri la ideo de la lingvo internazia. Li demandis sian patrinon cu si povas redoni li la caiero in cae ciu in documento in, set tiam lis ciigis che lia patro cion bruligis. Felice li memoris la tutan lingvon parcere, cae sur caiero en augusto 1881 reaperis presca u la sama lingvo ciel en dum la venonta i ses iaroi, Zamenhof laboris ciutage, bonigante cae provante sian lingvon. Li traducadis multa in horoin, cae vercadis propra in poemoin, cae patza in cantoin. Tiam lian cau comprenis que net cesas net fundamento, porque la lingvo estontetse ne disfalu ciu flanke, sed la fundamento mem aperis nur en 1905. Li tute fordonis sin al la proiecto. Li restis la tutan tempon sub Al neniu li parolis pri laboro. Nenie li cestis, en nenio partoprenis. En rondoi societai, li sentis sin fremdulo. Tamen, unu fin fine exciis. Clara Silberni, shiren contis linche si apofrato, cai ili tui en amigis. Unu tagon li confesis la ideon al shi, cai shi decidis partopreni lian vivon de sindono. Jam dui jaroin antau cio-ci Ludovico finis siain studoin, cae nun, an statau studi, li laboris ciel modesta curatsisto. Nenie li povis trovi sufician clientaron. Li helpis povrain laboristoin cae aliain malriculoin, cioi ne povis pagi grandain sumoin al luxe vivantai curatsistoi. Foie, li et curatsis senpage. Post celcai monatoi li decidis faculigi pri oftalmologio, cae voyagi salvieno, de quie li revenis en autuno 1886, cae en Varsovio li malfermis accepteion quie loculisto. Sam jare, ni iam scias, lie coni sian fiancinon, cae ricevis curagigon por el doni sian vercon al publico. Sed li longe ne povis trovi el doniston pretan el doni libron pri iu el pensita lingvo. Dum quiam li daure laboris super la lingvo atingis lin fama volapuco, sed post ioma studado li constatis che la solvo mem ne taugas. Multa iam forlasis la feron cai la movado malcresquis. Li volis montri al la mondo che la zelo restas prava, nur la sistemo estis malbona. Poste, lia estonta bopatro interesigis pritiu grandega proiecto. La bopatro ecvidis en Ludovico Geniulon, cai quiel comerciisto decidis subteni lin mone cai tiel ecpresigis la unua libro. Danke al la facto que la patro de Ludovico Mem estis censuristo, la libro successe pasis la censur processon, cae la dud excesan de Julio 1887 el donigis la unua libretto en la rusa lingvo. Baldau poste segvis el dono i pole, france, germane, cae angle. Ciui entenis la saman en conducon, texto in en lingvo internazia, ciel la crista pregio patronia, au versasioi plenan grammaticon el dexes reguloi ca idu vortareton el nautsen radicoi. Ancau estis aligiloi cun promeso tui comensi la lernadon, ciam dec milionoi da personoi estos same promesintai. Per declaro sur la dua pagio, l'autoro iam forlasis cia in raito in siain, char lingvo internazia, ciel ciu nazia, estas comuna proprasio. La tuta verco estis subscribita per pseudonimo, Doctor Esperanto. La nauen de Augusto 1887 occasis la gea zigio de Clara ca Ludovico. Ili en logis destan ciambreton sur la strata obseas nau en Varsovio tia con azino li comences dissendado in della brochuro al gazetoi cae personoi ciulandei. Uno post uno ec venis respondoi, demandoi, consiloi, aprobui au fervore letteroi, ec celcai estis iam scribite en la nova lingvo. La lingvo farigis do vivanta, char usata. Baldo multei annuncigis aligiantoi, formigis rondo familia, duoble cesis la solezu Zamenhofa. La decunuan de junio 1818 nascigis lia unua filo, Adam. Sam jare aperis la dua libro, libro skribita nur en Esperanto, kiu en havis respondon al skribintoj, ekzercojn kaj tradukaĵojn. La unuan de septembro 1889 sub la kunlaborado de Zamenhof aperis la unua periodaĵo en la internacia lingvo, La Esperantisto. La dektrian de decembro 1889 naskiĝis lia unua filino Zofia, Kvankam kreigis multa esperanto kluboi, kaj ekestis internacia movado klientaro ne plenigis ludovikan akceptejon. Li vaturis herosen se drevenis Varsovien en maio 1890 kaj ekprenis sur sin la eldonon de la esperantisto. Ne tio helpis. Tiam estis nur cent abonantoj. Aldone li a patrino tre malsanigis. Felice en tiu turmenta tempo trovigis nobla homo. Wilhelm Heinrich Trompeter el sia propra malalta salaero li anonime sendis po cent marco in monate al la redaktoro dum tri jaroi. Tio ebligis Zamenhofon pace labori. Lia patrino mortis en 1892, ca en octobro 1893 la tuta familio translogigis al Grodno. Tia Zamenhof malfermis la oftalmologian cabineton, ca activis en la curacista asocio de Grodno gubernio. Li estis help jugisto en la departamento jugeo en Grodno. En 1894 Zamenhof publikis reform projekton de Esperanto. Hodio konata sub la nomo Esperanto 1894. Sed la voĉdonado montris ke Esperanto ne ŝanĝiĝo. Kvankam la vivo en Grodno iris bone en 1895, tradukaĵo el Tolstoj credo kaj Prudento estis presita en la Esperantisto. Pro tio la rusa cenzuro permesis la gazeton en la imperio kie estis la plej granda abonantaro. Tial la unua esperanta periodajo mortigis. En novembro 1897, Ludovica familio revenis Varsovien. Tie li daurigis sian mal costan practicadon, baldo li igis fama inter madriciuloi, ca li elaboreio estis plena de mateno gis vespero. Tial li vivadis gis morto, tre modeste, tre malrice, for de cia luxo. Quancam tiam li havis malpli de libera tempo. Li vespere sidis cae prenis plumon por verci, traduci, correspondi. Ciu tage venis nove leteroi, ca la movado daure pli grandicis. En 1886 li jam resigis prelationisma solvo, ca li elpensis novan ideologion por hebreoi. Tiu ci plano, cium ni nomas hilalismo, consistas en la creato de moral a ponto per chi u povus uno ije frate ciu popoloi cai relegioi sen la creato de iai ai novel pensitei dogmui cai sen la bezono che la popoloi forgetu si in relegioin gi snunen an 1901 li publici gis brosuron en la russalingvo nomatan helaismo propono prisolvo de la hebrea de mando sed de nove che al ciu semenhofa clopodo pri hebrei aferoi gi nedisvecis entusiasmon inter hebreoi La 29 de januaro, mil nautzen quar, venis lia duo filino, Lidia. En 1905, en Bologna cemaro, ocazis la unua universala congreso. Zamen hof attendis tiun horon, set sam tempe timis. Fin fine, li decidis vituri tien cun adzino. Vagonu tria classa conducis ilin al Parizo. Tia comencigis semaino por li tre timiga. En cefurbo la plei brila en la mondo, lin attendis broado cae flatado, Urbestraro lin acceptis en la urbo domo. Ministro de publica instruado donis al li la ordenon de honoro. En la supro de Eiffela Turo li tag mangis cun la plei fama et de Franzuio. Li a gastiganto Javal, oculisto fama, proponis al li catedron cae salairon por directi la movadon, sed la modestulo rifusis. Pezei estis tiai tagoi, festoplenei por viro nemondana cae restinta heime dum longiaroi, Tamen, le anca utre giuis trovige in la rondo familia. Post la reveno al Varsovio, en vintro 1905, explodis milito pro la russia revoluzio. Li vidis viroin, infanen, virinoin, roligiante in, in, virino in, in surnedio sangante, abdomena vidajo, ciel malsame en Bologna. Compranite, Zamenhof sentis sian devon fari plian passion, por eviti tiu in evento in estantece. Li decidis fari hillelismon generala tiel ekestis homaranismo instruo ki un edeserante homon de lia natura patruo nec de lia lingvo nec de lia religianaro donas al la eblon eviti cian malvarmetson kai kontra in en sia inazia i religia i principoi kai komunike jadi kun homo de ciu lingvo i kai religioi sur fundamento neutrale homa sur principoi de reciproca fratezzo egalezzo kai iustezzo En 1906, brosureto pri la ideo presidgis. Sur la covrilo ne est escribita nomo de la autoro. Zamenhof ne volis, que esperanto esto automate ligita cum iu ideo au pensmaniero. Esperantismo cae homoranismo restu aparte. Poste, por gaini plenen liberetson de esperanta movado, en 1912, li publici formetis de si ciun oficialan rolon en la aferoi. En 1907, la 30 de novembro mortis lia patro kai la venonta okazajo ech pli profundigis la vundon. Zamenhof estis rosita de sia amiko Louis de Bofron. Zamenhof elektis lin por prezenti Esperanton anto delegacio por alpreno de la lingvo internacia. Sed anstataŭe de Bofron proponis idon internacian plan lingvon bazitan sur Esperanto. Ĉi estis granda doloro por Zamenhof. Parto de Esperantisto i farigis idistoj. Tamen male al volapiuco, esperanto ne mortigis, daure occasis cun venoi, aperis multe gazetoi, novoi vercoi cae traducoi scribitei de Zamenhof cae aliai, venis al esperanta movado pli, ol forlasis. En 1900 toc, li farigis honora presidanto de universala esperanto asocio. De 1909, naus Zamenhof sentis pli cae pli ciel sclavo de esperanto. Scienzuloi, amica el Zamenhof petegis lin che lin ne compromitu la vastigion della lingua per lia credo politic religia. E c'en pazza Belguio, en Antwerpeno, 1901, la congressa parolado devis esti tutte sen colora pro proximezzo al pli potenze statui. Zamenhof ne poves tion tolere plu. Li decidis che universala congresso in Krakovo, en 1902, estos la lasta congresso cium li malfermos, Poste li plene dedicis sin al homoranismo, cae ce estis venonte in congreso in ne sur sceno, sed sidante inter alia esperantistoi. Dum Universala Congresso in Berno, 1913, li spiris iam pli libere, cae la saman jaron aperis nova eldono de la brasuro pri homoranismo, cifoie subscribita de li. En Augusto 1914, dum Universala Congresso in Parizo, Zamenhof volis ocasigi la unuan convenon de homoranoi, sed chauvinismo timigis parisen in organizanto in kai li petis ludovico ne kun vokigin al zamenhof la krakova exige shani senutila gi neniel nie liberigis lin li daure estis vizaggio de esperanto esperanto igis lin gi smorta sklavo Voyagiant al la Parisa Congresso en Colonia la 3 de Candeiolio lin la milito haltigis Vidazho de la milito esti simile al tiu de la Rusia revoluzio, set multo obligita. Perre de du semaina vojadzo li atingis Varsovia. Jaime ni restadis nur. Li povis nec marshi, nec spiri facilat. Tial ancau li devis cesi curaci. Adamo, lia filo, transprenis la curataion. Tio estis granda doloro al Zamenhof. Ibe dauris che li forlasis la tieain malericuloin. Dumla milito Ludovico Fordonis sintuta alvercando kai traducando. Ciu tages spiris plika i pli, kai pli facile. Por Savilin la edzino Lindevigis de transloki al la alojeo apud jardinos axa uno. Lia filino Sofio forestis en Kharkov kelkura Lia frato Alexandro jus mortis malproxime. Letteroi ne plu venis pro la milito. Li sentis in tuta sola. Malgrau tio ti, li ancorau laboradis pri la homaranisma ideo. Li proiectis vastan congreson universalan por neutrala homal religio. Sed antaue estus ia necese cun voci pli mal grandan cun preparan. Li pretegis circuleron annunciante che la cunoveno occasos en la lastei tagoi della decembro 1919. 1900 dexes. n urbus visa. La milito tamen Litrans trekis la daton. Li scribis change. En la de augusto 1900 dexep. De nova correcta montra Post lafino de la milito. Tamen lafino de la milito linejis vivis. La de quarant de aprilon 1900 dexep. sur canapo yamli exufoquigis. livolis voki da voto haltes en lia gorgio, al kuris la Ezino, shi helpis line residi jam Cesis patiti u coro patanta tri forte por la homaro jam venis la riposa liberiga entago pluva malhela malvarma la Varsovia esperantisto akompanis la Chercon al tombeo nur kelkaj poloj grabowski Belmont germana i noibart povis diri adiaon en la nomo de tiu tiu landa popolo, ciu lin amis cae priploris en la tuta mondo. Vergistaro neniu, honorigo nenia, nur la amaso popola, la humila clientaro del hebrea quartalo, en siei laborvestoi, multe junuloi dan chemai, multe geviroi cortusitai, quancam la maestro mortis antau pliol piercentoi, Li daure enni vivas. Saluton, Jeniano. Mi tre felicjaske wizpektis la filmeton, kai mi esperas ke vilenis iomete prila iniciatorio de esperanto. Kompreneble, citiu filmeton ne la plena vivon de zamenhof Se vivolas profundigi vian scion prilavivo, vipovas trovi multaj biografijen librojn kaj reteojn pri tiu temo. Mi povas rekomendi unu tiun libron, sur kiu citiu video baziĝas. Vivo de ZAMENHOF Aldone, diri, Al done Al Eterna krokodylanto. Michele Castro, kaj Amadeo Sendiulo. na ligiloj al iliaj kanaloj troviĝas en la priskribo. kaj elafino. la fino bonvolu diskonigu, żetumu la videon kaj abonu niajn kanalojn. Ĝis!